nsema kafana na yenyanga betila makwaya vyokale ndimba de katomena telefona na yenyanga dira ndimba de katomena telefona na yenyanga betila dira ndimba de kafana nsema kafana na yenyanga betila Sélection. Kiambote kieno kwa yeno onto no pangizame mono wa mwaneno mono wa ndekeno mono wa nkundeno Maria Matamba kisikiaka mlokole kya mulumbu kya unu lumbu kya sabala lumbu kete tato mavapula mpasivotuza mokenanga yo impangizame yengudizame masemame yebaleke yebakundi yenkakazame mwamu timfuka keto kya vansanda unu kikilu va vansanda batwina unu kya sabala lungu tato mavapula mwamu timfuka keto kya vansanda unu kikilu mpasivo twamoke nanga mwamu ndingeto ya kikongo iwa una kikilu difwanu kini ndingeto ndinga kudivwila mono ikulu vovesanga vo kimwenanga kikongo tsonivo mana tukumba kanti ekikongo vo bantu matoko vanga kaka kazetu ndinga kudivwila idina vo uno kya sabala yaka wamukene na kaka mwamu ndingeto ya kikongo idina vo tomenegianga la Kiambote kieno kwa eno onto no lunaka lekintu adio yetu kutulanda Kiambote kwa ya onto no bekuiza kutulanda okunima Kiambote keno sabala Kiambote kwa eno onto no utata nzambi kalulunda kalukeba kakeba mpe omakandameno oyeto mpe kwaku omono kwaku ninakikilo mavimpi manunga nzambi utomene kumpano mavimpi mvene mpediaka elendo mvene mpediaka emoyo mpasivo ouno kyaki kuiza twamonana diaka twamokena mwamu ndingeto ya kikongo idinavo Kiambote keno kwaye na onto kanti ngina mpe yenzenza zame zizoleza mvimba mbakidi mulumbu kya uno idinavo tekubavana ntete mbote ntete to antika emovo kete dinavo mbote zaku mama Joana di Freita mbote kikilu mbote matondo mpangiame mbunziame masamba kiambote kikilu kiese kikilu ngina kiawu mujambo vongina vavalu mbokele muna sanda muna befovelanga muna sanda twavova endinge twa kikongo muna malongi makikongo savan sanda ifovelekala malongi makikongo savo twishdi kikilu kiesi kikilu tunakia mujambo votubunda kene kikilu yetu ayeweto owana ngudi moshi wana semosi twavova kikilu twamokena muna ndinge tukiki ya kikongo savo kiesi kikilu nginakiawu muna kuiza muna lumbo kyaki twakala kumoshi twamokena yetu awonso muna ndinge twa kikongo kiesi kikilu ntondele ingeta tutondele mbote zaku ngwankazi kwandele dasiva kwa una muna ndomazola kupokelela mwamu ndinge twa kikongo vo muna kikongo kikilo ituvete kubokelela nduandele dasiva Kiambote kya kungwankazi Kiambote nsanga me Maria
Masamba Kiambo Tempe kwa Nsanga Mejoana Freitas Kiambo Tempe kwa ino nkangwa onto luno koni maluta kutulanda ngina jaka ekiese munakuizo wa Vanchansanda pasi tamoke na mnandinge to akikongo endinga inatasi sila kono kankulo eto ili na weninga eki client funu ketulesa yo jambo lako ili na bokiese kya ingi kilonkala kya otu ijo baba tutisanga na bafuluki ya pasi ta moke na kikilo mnandinge to ina yamfunu mboteze ingeta tutondele tufyaukidi muna vana embote kwa ndonga onse no itakutulanda idinavo landi lila kaka muna woleto mwamuki mpukaketo vana nsanda vatuina ivava kikilu tutamokenena vansanda vyozi kikilu kinavo ivava na umuntu voyo yele tukidi kwa nikechikwe kechimukiana kechikwe omwene kaka ensanda watoma vuwe mbakadi vyozi vananti vava na likonda vuana mpasi vokavunda idinavo oyeto mpe uno ivava tutavundila vava nsanda idinavo emoko keto kitunete lumbukia uno yetota tutunova vavo kavena kutubobako yeto onsono wana ndumba yomwana toko tunayandi yeto onsono wana akongo yantotela idinavo endinge tokaka yau yayituta nwanina kiaku kyangani kieto indinge twa kikongo idinavo unu tuzidi mokene na kaka mambo matadidivo endinge twa ya kikongo idinavo moko kituneto vava unto adiambo kituneto vavo wei tufete tanina endinge twa kikongo tutanina endinge to idinavo mama Joana kwange ngiantikilavo utusaisa ntetovo udisunzula ndonga ya wantu ize kadi kumuntu aswama ku waiza kudisunzula kwa kukala vantanda awanta ontono kanti venambe yemosi enzole ndunokoteleka kauno kazaidi ko idinavo udisunzula ngeye unani kwei watuka kweyo kalanga mpasivo owantu banakabazeko bazayangeye unani vovo kwangeye wina kitakuwakana kwenu emikro meze kikilo ndondele unovo velevo vanansanda kiyoshikinamo kansho yeto twa makuku atatu malamba kongo savo avo makuku atuina tia tuina yau savo yeto nsanda keikala diaka kiyoshiko tuina nata makuku ayo tia yoyo pina nata kikilo makuku atatu malamba kongo imama tukwendela mau ndondele kikilo mono yi Joana de Freitas ubaze kikilo Joana de Freitas nkumbu ya zina diame nkumbu amavata kiansambu kiansambu ivo velevo kiasambu tulenda samba onzambi katuwila yinkumbu ameyoyo yavata kiansambu omono yimushimbanza kongo luvila luame imwana ne masaki mandundau ekise kiame sindi kia dieke savo yimusha kuimba anka kazame musha kuimba yembanza majina kuimba yembanza majina yimushikongo savo kuna Holanda nkalanga yakatuka owa umvu makumole makumatatu yensambwadi nkalanga kuna Europa savo kolo kikilo yakatuka kuna Angola kuna Europa nkalanga savo kwaku unaluze ye kikilo twa Kongo menga makongo twina mau yuna kikilo savo endingeto yinaka kavava twinavovela kake endingeto twinavanga kikilo mawonso no savo endingeto kienda kuna ntwala oyeto twakatuka kuna vata kanshe vata kikia katuka kwa yeto ko savo twinaka kana kutuvala twina kanshi twinaka kamuna nginzu zengi na ngindu zeto munantumieto munantima mieto twinaka kuna vata savo mono yi Joana de Freitas tutondele kikilo tutondele muna kudisunzula kwa ndonga onzo no nginape diaka yondenda mevo wankazi ikumbokelelanga ndwandele yani musikadi sunzula kwani oyani mpeke kenali aka nzenza kena kikilo nzenza ko kadi yani wavyoka diaka
uno wizidi yetu jakampo pasivo twamoke na kaka mundinge tukanti kaya disunzu la kaka kwa wantu wana pomosi nsole banakabazeko nani wina weyo kalanga udisunzu bobo kwa ngewi omono yesei mwana nzokwa mena ngandonga kala bazaidi kala ona kangya sengita kuiza ova nsanda mnamoke na mnandinge takikongo omono yi Andre da Silva enkomo gina yao ya Musa Antoa mekanse penkomo mono yaso na menangampe ya Kikongo sita mpanzo mnambanza Kongo ya utukila mnata bakile sinsu ya ina sala kutia mu aona omono kene ka ofitiza kana ka kondo mko mnambanza Kongo ka utukila kuna kise kia me papa me kuna kise kia ndi mwana miala myanzinga kuna kingu dikiandi mwana nkamanoso omama me kuna kingu dikiandi mwana nani ovo atsakuye sengele yo tulante então omono muna Kongo kolo yakatuka mukikilo nanga mvu makuma tatu yetanu yakatuka muna Kongo kanchoka ku France nzingila ngase makuma oleme mvungino kwa kunangi Kikongo lutake kwa kikilo yakino kekele kanseki kilo Kikongo kavila kana yankonzun seki kilo kavila kana do ikina boki ilendi vila kana kuti Kikongo ndinga banka kamboga ngazoka mikanshi ndinga miya ikikilo iko complex vila kana wayo kutumba dinabo ni mwana mwisi Kongo kikilo tutondele kikilo munatoma kudi sunzula kwa nkangwa onso no kadi kunze ngadi yakako otomenesa yakana kanchi fete kudi sunzula kaka kadi ketuzeko onso kwa lumbu penaka ka muntu mmochi bantu babole bakotele kaba zaidi ko ilina butfete kudi sunzula ngapa na kangu aonso no landa landi na bana padiambu dituneto vava bana moko kieto ediambu ditadi vo tutani na endinge tutani na Kikongo ndinge to ina atupopanga uvo ita tutavopa inavo ndinga ya Kikongo wow wei tufete tani na Kikongo yeto tuvuide ndinge to wei tulenda tani na endinge to ya Kikongo vovo kwa mpangame Joana di Freta wina umana ndenda vova tufeti tani nanga endinge to ya Kikongo awe tufeti tani nanga kwa nani tufeti kyo tani nanga endinge to ya Kikongo kwa nani savo muna vova kikilu ya toma vova yeto kaka tufeti tani na diaka endinge to ya Kikongo mpashivo Kikongo ndinge to Kikongo ndinga za nkaka zeto Kikongo ndinga yoyo batu sisila ankaka zeto omono kikilu Joana di Freta jomono kuikilanga muna nzambia mpungu tulendo muna mpeve ya muanda velela za izankaka zeto kuikilanga ngina momo tuvovelevo muna mpeve ya muanda velela muna kinzambia mpungu kieto muna kise kieto muna kingudi kieto muna ntoto eto ya Kongo savo endinge tompe yayo yoyoyo isonga ngavo yeto twa Kongo indinge eto isonga ngavo oyeto ntoto eto kise kieto ntoto yankaka zetu awe tufetikyo tani nanga vovanga tufeti vovanga tufeti longo kanga endinge eto tuzeyevo kulture eto ebuka kito kya Kongo mambo mayingi tuina mau tulenda songela ebuka kito kya Kongo bavovelevo kultura muna vuatu zeto muna madiameto muna mambo mayingi tulenda songa kanse ndinga kikilu savo yikima kiantete oyeto tufeti longo kelanga kikilu pasivo avo tuina vova kikilu endingeto tuina tani na kikilu ebuka kieto mujambo endingeto yikima kyokyo kikilu ankulu zeto batu sisla ndinga endinga onzambi bevangavo onzambi wavanga ezulu yensi munamvovo
kavovela munanwa uvovelevo ezulu dia vangama enti ya vangama munamvuvo avo emvovo mevaiki di munanwa yindinga avo ketuna yindinga ko emvovo mpeke kivaika ko savo obaba kena yindinga ko emvovo mpeke mivaikanga ko savo ndinga nzambi watuvana endinga avo nzambi yandi watuvane ndinga savo ndinga yoyo ifeti songa ngavo oyeto twabuka kia Kongo yeto twawana Kongo yeto twantekulwa Kongo twa Kongo indingeto imudiambo fotofeti tani nanga kikilu endinge twa kikongo savo ndinga kikongo yina yisonga ngavo oyeto twa Kongo yimuanzi yeto yina kikilu mpashive ndinga yuna kikilu tuvovelanga mudiambo tuina mokena avo tuina samba muna ndinga tusambila avo tuina lomba kwa nzambi muna ndinga tulombela maonso tuvanga nga muna nti yayi muna ndinga savo ndinga kikilu importance ya yina savo yuna ke tufeti tani nanga kikilu ndinge twa kikongo savo muna tani ne ndinga kikongo tufeti vovanga tufeti longo kanga tufeti longa ngampo waneto pashivo endingeto kekividiko savo yuna kikilu tufeti tani na endingeto yeto tufeti tani na kwetu kasi boshinkwiza vovela away tukulenda tani na kikilu muna vata dia onso no savo wamono muna tani ne ndinga tufeti vovanga kikilu ndingeto ketu moninga nsoniko vova kikilu no vovele ketulendi mona nsoniko tu vovange ndinga yiwo kwani kikilu tutondele kikilu muna mvutu zako kiuvu kyoko kaka kyao kimosi kiele dia kampe kwa ngwankazi Andre da Silva utuzaisa ntete munangindu miaku kiambote kyako mama Marcelina kiambote idinavu emvovo wa umosi kiambote kyako tata Facebook yo mama Facebook uze kiambote kyako idinavo kiambote kyako ngwankazi Gonçalves Pedro kiambote kyako idinavo ekiuvu kyao kimosi kwa nikaka kiele mpe kwa ngwankazi Andre da Silva munangindu zako munamvovo miaku wei oyeto Kongo tufete tani na endingeto ya Kikongo Ntonde yake nsanga memari ya masamba munakumba ni kiuvu kyoko kikilo kinavo kiuvu kya mfunu kinampe kya mpoe na kikilo nanga munanwani na endingeto ya Kikongo nsanga mejwana otomenovo wanikala kuvo munanwani na endingeto vena ile kwa ina tunesa vanga munanwani na endingeto ile kinavo longa endinga ya Kikongo kwa wana ayo yo batulende kuna ni mana be monange nsoni ke bezo lango vove Kikongo wa muna longa Kikongo away tufeti vanga muna longa Kikongo longa Kikongo kinesa kala muna vovo watamoke no wawo wantu beta kutulanda beta longo ka kanti muna longo ka mpe ba mafeti kala muna masono kilensa kalava owanzo mpake kuanga mpe nkunga mpe muntu voka wilo nkunga mpe olensa longo ka endinge to Kikongo endinge tufeto longo ka ekuma mudiambo ikimvo amakyoko to asishilwa kwa nkulu zetu idio de to asishilwa ifoe to asishilwa kwa nkulu zetu ili na vovo sishidele kwa nkulu zako voba fuidi basishile enzo ya inofetio tani na mpashike ibweko inemona kubo ekiaga kianski dote kama ofitio ko vanga mpasho avutula ke wana fulu kiani mpasi enzo yakalaga kayonkuma ya telama ili na vo Kikongo mpe ikimvo amakina to asishilwa kwa nkulu zetu waweta tushilwa tutamona kubo ndonga kepezo nga dakavove Kikongo ko nanga kakabe mona nanga voka vovele ki English kubo I'm speaking English kubo nanga yinga yandi kilu on a kikili ngangu za yingi voka vile ki français kubo ouais je parle très bien la langue française kubo yi yandi kikilo wato matanga kikile shikola yi jamfunu kwenda longo kangendinga zinazanka kansi endinge to ya ina ya Kikongo ketulesa jambula ko ya sala kuna nima mujambu janki omona nshido waho ndenisa kwende fulu nanga olumingu na laluchi ya vovele okala ko ndesa kwenda kama fulu ndesa kala ko
yenkanda memeko miamushingola muna poshi kanti vongele fulu kina ziula ngakonwa nanga posibeza ya ndio kikongo kitavuva nanga kya kuna bembe ndio nanga kikongo kitavuva nanga kya kuna kuimba tubekala ngo tuyape vuva mpenga kikibila ngo ye nwe awe ye nzala lunamone odamone entam idi navo endinga yoyo munavutule kiuvu kyako munayo nwanina muna masono atukwenda sonikinge mujambo unge atamona kubo ndonga tuina tuvuvange kikongo kanche sikola kikongo keinako ili navo tukalanga atukwenda sonikinge umuntu nkakomona tade baksila mpilanka komuntu nkampilanka ili navo unuki akinanga venampe yendonga wantu banabatanga batomeneza yakilo kikongo bafetikala esalunu kyaki twenda sonikange masolo mujambo ndonga bevuvangu bemindele bevuvangu ondombe kasonikako kanchi tunayo wantu bena ingangu banesa sonika ngape enkanda mina makonda saka ninanitima mina mya wana kete muna mambo makete kwa nimekona sona manga bosi mevano wantu etima mpasi balongo kange endinge takiko ayompe kwenda yimbi ngempe nkimbi ono pe nkimbi nanga oso nekepe nkunga oyimbi nkunga na kikongo omuntu akatuli dio muna matu utalongo kandinga za ingi zisadilanga munambila yeyo kubo omuntu akalele munafuku mpolele mpe iye nkunga muna matu mpasika wanga emambo menakota munantu iye mvwatilu etwempe muna mvwatilu kendinga ko kanchimpe ninaka kamuna kati ka kikongo idi navo endinge tumunayotanina longa diaka ketulensa kyo yako ivana owantu besinga kala ko endinge to ketulensa tula ketulensa sisa kunanima moyo ingeta tutondele kikilu muna mvutu zeno lutuvene tutomene fyauka kikilu nanga empangi zetu za onto na zita kutulanda twatoma nanga kikilu twatoma nanga tunakyambote kikilu idina vo iuna nkele vovam Silvia Albino ngeta iuna nkele vovavo omono antido au unakimwena kikongo ntoniko imwana ndumba kikilungina kanti ekikongo dodomona ntoma kyo dodomonanga ekuma kyanki indingeto idinavo kiazi kyambote kyaku o mama Marcelina kavovele kwa mama Joana vo usedianya nkentwe kyambote kikilo kiese kibekeni usedianya nkento utata nkento inavo Jeffy kadilenda sonikiningi muna kikongo ndivo kyambote kyaku General muna Brazzaville Keteka General Keteka mavimbi idinavo oyeto Kongo kikilu Aigle Royal kyambote kyako kyambote tutondele idinavo kwa yeto Kongo kikilu kwa ndumba yematoko ndumba kikilu mono iva vandumba kikilu ntoma vuandilanga kadi votu tadidi muna kyambote ngwanka ziluvuva mukayufwidi gita vidila idinavo mono kikile fulu ntoma vuandilanga fulu kinavo kya yetu wana makento oyeto kikilo wana makento kadi mono kimfuka kya mengina kyau mvangilange live muna kya lumingu muna ndinga seto vonta didivo owantu betuma kundandanga benavo wana makala oyeto wana makento votu tomenetala kyambote kyako ngwankazi saki foto kyambote kyako idina vovotu tomenetala vavanchantangwa yeto wana makento tutoma sundanga wow kibakisangako
nga kwa yetu a Kongo dia ntote la wana maka la besunda nga vo yetu wana make kasunda kadi munaimvuka yetu ntoma talanga vo o yetu wana makento ke tutuma monekanga ko yetu wana makento ke tuzolanga kikulu byangile kikongo kutumunanga nsoni ombo vele kikongo nanga mfunzi omaya kala kamikunzo la jaka bo mono bawili vo kongo kita vo bafunta kwa kipakizango kwa yeno welu fete nkiamalongi lufete vana kwa wana ndumba kikilo wana ndumba kikilo vitu mwana kikilo yetu a Kongo vo omwana ndumba yo mwana toko benavo bavata dia ntemo kwa umpebena kanti omwana toko kina Kongo mwana ndumba beketa kwenda zola vo Kongo bayanti kidien zola muna kikongo kwetu mwenao kadinki nsoni tumonango wao nkia kontoka muntu una yeti majamoke na yenzenza zetu minazau emasono matutu ketu ka moke nena oma na metaluta kontoka muntu nena yenza tabokela kabokela tunafa ba bosi tukumvutula ensingandi idinavo nkia malongi Gracia Marco kiambote tutondele idinavo nchamalongi lufete vana kwa ndumba ye matoko mayeto a Kongo kibezo langa fufa kikongo kokade kikongo vokita tuta vavo unu kya kituvoende vavancha sanda tuta moke nenavo twatani ne kikongo wow owantu bafite tani ne kikongo yeto ndumba ye matoko kwa yeto ndumba ye matoko ke tutazola vuba ekikongo kunkia malongi lufete kubavana mpasivo batani na kaka endi ngeto onvovo kwa ngwankazi ndwandele wi ntondele jake nsanga memunakumva no mvovo muna kiuvu kyokyo ma mena vogadi ayena be muna ngensoni ndio mazeto mpangi zeto tia yete be kwenda moninge kikongo munavo kikongo ntoni kilensa vuva kuva kizolanga finga kilensa vuva kizowa kanti lensa vuva kizowa kanti vovovele kikongo ko kuvole vuva endinga kempo tulukezo yetu tukalanga ku francais muno francais into mavova kilonga anshito koko la kilonga saka na kutu português empe vova kama vova espanhol empe vova edinga lampe vovele de kuva sa kuvondio ko kinsa saka uti la kansi yenda kwenda kakaenda idinavo malongi mvana imaumo ke sabo ko ovovele kikongo o kitu kidi nga muntu wa kondo mfuna mona nshidi wa kikongo nanga luteka kwa kitu ntakikilo ke sabo ko ngita ko ovove kikongo kitu kidi nga muntu wa kondo mfuna nga muntu tu kidi dio unu katu kidi de kunavata umuntu mpokala ngambe kunavata ke sabo ko umuntu mpokala kunavata ke nayo mfuna umuntu mpokala kunavata mfuna gaina unawampo ena mpikilo kaka zetu bakalanga kunavata batukuvana engangu zinazaki muntu zivangite unu kya kitwina mavata makinzenda tuzingila ngampe matuvana kuwe malongi mama natenda pakangwa kenkai zetu mna mavata bavanga emama twino unu kyake elongi dia media audiadi luyambula omonenchoniza kwenda vove kikongo yeno make yeno ndumba kilo yeno kilkilo zola vove kikongo mdia munyanki nangavo ovovele kikongo ogwete kwako kukulukidi ngatu akini kwa kummote kikilo tumona ngakubona yabo vele ngolubingula luchidiko ashwaili abe vovange ndinga za okibemwena ngazo msoniko Senegalese be vovange wolof ye bambara be vovanga kibemwena ngazo ntonto mona be motan kento kilo akashiro mna metro mpe kutuke kwendela ngo tikiko endinga kunda kwakula idina vo tenesa mona ngensoniko yeno akita atampe ke savoko bakidi onwane onsinga onfwenge obakidi ompasta ngai zonya mpasta munako ngo ko imono ndio hiyo kizoda ka vuva kikongo mudia munyanki ya tomona kakata kilonzaka kizowa kwandi idina hoke kiluyambula kansi nanga dia mvutu mvuva kuna wakiyeno akitata andu makebezo la ngovo kikongo ko luyambula kelu bakembele dia kamunandi kanzanka kakumuna kikongo kaka mutamu neta nchidowa volwana nene muna kikongo kaka ukazwele vuvusandinga kaka kwenta kuzodiko
Keluzo diko. Ili na voke tu samana kitimona ngacho diko munana yo munandi ngeta ki Kongo tu feti tatamena mudia budanki iki muntu ketu kya kina endi ngakilo vambe ndingafu. Okay ma on kento muna ki Kongo media muna ko muna tu shido. Ensanga mejo na we ikadi Kongo dia shido kaka ngadi makadi ongo lezi mitanga kadi kutomu ini kutunanga ukete. Utamune. Awe le so compone la conquête. Que va ou quoi? Oye, no lo mona ngetu mna kwenda viki Kongo. Ili na vako tuleta tufiti tata bina mna ndinge tuliamlo mna ncho mna kwenda vinge ndinga kiko. Mboko ile kwa. Tutondele kikilu tutondele. Yani kiufu kyoki monsikaka kansikiele diaka kwa panjame Juana katusasi lantete ekuma endumba ematoko bemona nganchonyo yeto kutufotu inabo kuntiza kinzenza bakutuina kanje ndinga lolo mona kaka ketumwena ngayontsoniko kanje yawo basa lavo vana sina yanti vabena kanti kibezo langa vovo kikongo kunkia malonge fete kubavana mona gianchiko malongi nzolele futu kadiaka umpange tu Andre kavovele ekuma endinga mfunu kikile yina umono aya yenda kuna Angola mvutano ya vyoka mvunsambanu yakatuka yenda kuna mbanza Kongo katukili kuna mbanza Kongo ngina kwenda kuna Luanda ndo akidi kuna frontera ba mvobe sevo songe passport yako songe le passport yame owa polisi awamona vomono talangati wabuaka yabuaka kikilu ya toma buaka ya toma savovo velevo wasengene wasengene na kikilu kabanji vomono wasengene na buaka kikilu buaka kikilu omanga kikilu tomene buaka kikilu kana midi kesengene hapo kadi mamu o polisi o velevo ongeye kumwana Angola ko savo kabanji kilavo omono yinluba oyanti ko passport yayi isoneka vonge mushimbanza Kongo mbanza Kongo yanti kidovanga mambu banati de passport amo kwa kuna kwa polisi angiele ke bazole lokumvana passport ko savo njudi jonwa yanti kidovova muna kikongo oyenda kumaleta banza passport yame luvana kikule passport yame lubanji mvuemene kikilu mvuemene muna kikongo nginavo muna kikongo o polisi amoshiwa nkento wakalovo bovo velevo ekikongo kyo kyambanza Kongo ekikongo kyo savo yani mwana mbanza ko luvana kwene passport lumwene be imambo mama tutavovela savo endinga mpe mfunu yina nagwambe ufeti kwenda konso kwena avo omuntu onluba olongokele kikongo savo sibasa yavo ekikongo kyokyo kekyambanza Kongo kekyawishiko nagwambe kekyakabindako savo iwuna kikilu important funu kikilu yina twa longo kanga kikilu endinge twa kikongo owawo mvutu kidivo kwa wantu bemona ngensoni kwa ndumbalele matokolole bemona ngensoni munavova endinge to ya kikongo kash omono ndenda vova ke savo kikilu ko owawu ke nsoni kikilu ko savo yao kikilu nsoni bemona kansi ke baze valeur ya ndinga ko namona ve ke baze mfunu ya ndinga ko ke baze mfunu kia buka kia Kongo ko savo omuntu avo otomeneza ya kikilu mfunu ya buka kia Kongo mfunu ya vova endinga savo sika longo kampe sika vova mpe ke mona dia kansoniko namona ve ekima kikilu kensoniko kansi ke baze importance ko importance ke kwa kise kutumna kikongo importance mfunu ke baze mfunu ya buka kia Kongo ko ke baze okovo oyeto twinavava mudiambo vo oyeto twa Kongo Kongo ebuka kieto yimuanji eto yikuno yeto twatuka savo avo wantu andumbalele batomeneza ya kikilu savo omwanzi eto kuna twatuka yimfunu kikilu yina
endinga mpe indingeto ya mwanzi yeto indinga za nkaka zetu avo batomenekyo zayo mambo mama vo batudi yo muna ngindu au batomene zayo mfunu ya buka kia Kongo mfunu ya buka za nkaka zeto za kinkulu zeto savo kebe mona kwa unso kebe mona dia kansoniko unamona ve iuna tuita vovela savo keba leni tu feti longa nga kikilu tu feti longa nga kikilu batoma zaya e valere mfunu ya buka kia Kongo batoma zaya kikilo mfunu ekuma oyeto kikilo tunanuani ne buka keto kia Kongo batoma zaya omfunu wa ntoto eto wa Kongo ntoto wa kinkulu zeto savo ntoto eto wa Kongo mfunu kikiluina mfunu ina vota dikikilu muna vata di Angola kuna Europa konso kuna mfunu kikilu ntoto wo ya reyu du Kongo savo mfunu kikilu ina kansho yeto moshi oyeto wa Kongo ketuzeoko aweyo ntoto eto mfunu wa ntoto eto ketuzeoko yeto tumona ngako wanda ibe monako Kongo mbanza Kongo ntoto kebazeo kosavo mbanza Kongo yoyo ntoto wowo mfunu kikilu ina importance ya ina avo matoko meto andumba lelo yeto batomene zaya mfunu wa ntoto wowo savo oya umoshi nsatu bekala zao balongo kanga kikilu ndingeto nsatu bekala zao babeza balongo kanga bavovanga kendingeto kasi ono ibavovese kaka malongi kaka mono ndenda kubavovesa na munalumbuki yake owawu savo kelu morning ensoniko ekiko luna mona ka de vocale mujamba vo una vova vocale kalanga vocale kiseku komuna kikongwe vocale e français e français e italiano ye ndinga zo za espagnoli bevova bango la langue des amoureux bevovanga mujambo vo evoka lau yambote ina kansi avotu tadidimpe muna kikongo ndinga kikongo evokale muna vove ndinga kikongo mpe sexy kalanga avo mono ngavo unavove kikongo unamona mpe savo unatoma vova mpe ndinga moshi ke inavoko onga tu inavove ndinga za Somalia ndinga za no wo ndinge to kikongo avo unavova unamona mpe wantu mpe bena giangalala wantu mpe bena kiandinga yoyo yambote endinga yo avotu na gimbila enkunga mietombe miendinga kikongo unamona kilu avo owantu bena gimbila mnendinga kikongo una kikilu onvovo kikilu endinga kikilu ivaikilanga savo ndinga kikongo ivanga ngavo enkunga mietombe miakalanga miambote miezanga kikilu kia miambote lulongo kendinga kikongo mpagizame ketumoninga nsoniko mujambo vo ndingeto yambote kikilu ndingeto yambote omono si alvovesa omono aya yiza kuna interneti ekikongo kiazaya kikilu avotu lutali de video za mezantete savo seva luseva volutali Wankazi Miguel Vasco kiamato wankazi Miguel Vasco kasonekene Vasco kasonekene vo oya kuna mbanza Luanda bevovangavo tete bavovaka ke kikongo bafete kwenda mna mambo ovo mambo malukazalu ovo mambo malufwa ivafa na ubekwenda mwenavo want beta vo be kikongo kanti mulumbu yelumbu kake mpile yayi kikongo ke kitoma vovokanga ma iyo mpasi vo nsoni o wantu bekalanga kuna Luanda benamonavo discrimination mpasi yuna kikilu avo tunavovela endinge eto ya kikongo ke tulendi vovela politiki ko savo mdambo maonso mama politiki kaka unamona be kansi ensoni yoyo yayiza kwa wana Kongo mujambo vo o wantu ankaka kuna ngola savo seva batu sevanga bevova oyetwa Kongo ke tunatwa mboteko oyetwa Kongo ndoki oye mambi kaka mambu mamba vovanga savo yoyo yetwa Kongo tukotele ensoni zozo savo ke tuzolele biaka songa kwa wantu ko savo omono yi Kongo ensoni zozo zikote Oloki ko oloki munanza yamvimbo oloki unakwa nyukwa kumpoto mpe ko oloki unakwa oloki furu awoncho munanza inakwa donc kadimamo
kizowa iunake tutavova luyambule kizowa endinge twa kikongo isavo yoyo yekutusonganga vo oyeto ngolo ngolo twina mpangisame ingeta tutondele kikilu tutondele munamvovo mieno munamvutu zeno idina vo diambo mpe diakantoma mwenanga vo kia dienkenda yentantu kwa yetwa kongo kakatiki muna ndinge tumunavove kikongo wamona kikilo nkentwa mfuno tomene kudivuiko tomene kudivange ezi makeup otudidie piruka otudidi maonzo no tomene kudidanika muna nsampatu zinazazulu obakidie enkutwano otudidi vana moko vo kwenda kwendanga bankivula kutuvo ngeye unkwako mone imusi Luanda papa ame mama ame batuko kumbanza ko o papa ame mama ame batuko kuwijo papa ame mama ame batuko ku Kabinda kanti mono inkwa Luanda wa ngeye unkwa Luanda ko muna wei nge wini na vunkwa Luanda o utukidio papa na vunkwa Luanda kanti esi na diaku okuna mbanza kongo diatuka okugwishi diatuka okukabinda kudiatuka kanti ngevo kuvovanga kutuki kongo ko kugwanga kyobe kanti omona mwana nkongo kazevo va kikongo ko kaze kagwanga mpe kikongo kanti omona vana kita dodo lele dingala kanti kongo kutu kazedi okani mfite ya yanka tukaenda kotini nawo kanti dingala to mavova wau endinga yakinzenza katuvovele kovo ketulendi savovanga endinga yakinzenza ko owo kwa yena onto na lunina na encha tuvo lwakota mpe lwaboke la lwavova ngindu mieno lwavana mpe omalongi meno mwamundi ngetu ya kikongo omasono mabokelela omamana metaluta luboke la mpasi voto avwatumuna endinge tukintu adi yomono yoyenu wau omona vomwana kaenda ku Kongo ko kaenda mpe kotini na vita ko kazeko muluanda mukautukili mumbanza Kongo mukautukili vana kuishi vakautukili kanti unaketa dodo lele dingala vana Kabinda vakautukili kanti vana unaketa dodo lele dingala ekikongo kani kutugwa kegwanga kyoko evova kutu jambula kwani kanti edingala ditatuma baka kikilu efulu kwa yetwa Kongo idiao dinavo kwa yeto vonzambi watuvana enkanda vo asengene na fioti okwenda kakefulu ovo vane bileti ovene bileti obetala kyo kaka mono kina yatu ko kusoyo mukwenda ngino Luanda bosi akangwe bileti jamdanki kebeta kuikila kovo yinkongo imusi ukuichi bosi yakalavo yimuntu ansuka baiza vutu dile bileti kumakyanki kebeta kuikila kujamdanki enkanda mpembe wasengene na bamba wau kele kizai kikongo kwa weyadi kudi tanina kanti yatoma kudi tanina munafuma kyanki wakanjuvulange yuvu umusi kwei ngitavutula sedia kumusi kwei ngitavutula maonto tomenemo vutula kyatete belanga idinavo kwa yetwa Kongo ekuma tubembolelanga kikilu endinge tu yakudivuila kanti tutabake dingala tutavuandisa vana fuluvo dingala keza kayala kwani waunancha uncheto Angola ndinga ya mpangizeto ndinga ya mfinangani eto kanti endinga yo ngaifete kala vana fulu kyanzole kyantatu ovo kyangyambe kwani kanti kikongo fulu kyantete ekyanzole kikongo ekyantatu kikongo kanti edingala idiao kikilu ditatoma bake fulo kwenda kumbanza Kongo dingala otoma kwenda kogwa ekikongo kyakete okwenda kugwiji dingala kwenda kogwa ekikongo kyakete okwenda kukabinda dingala efioti yakete okuiza mu Luanda dingala ekikongo kutunkatu wau wei tufete vanga mpasivo twabangu muna emambo momo twavutule kikongo vanafulu kyantete twavutule kikongo vanafulu kyanzole twavutule kikongo vanafulu kyantatu bosi endinga zankaka zikweza vuanda ketuvovele kovo ketulencha lonka ko tufete longo kanti endinge to vanafulu kyantete wei tufete vilo dila ediambo jojo vovo kwa mama Joana de Fred
Micro. Utagwaka na. Ngianchikidintete kwa luyalu. Mdiambo vo yetu aonso no tuzeye kweto ekuma oyetu a Congo ye yingi dingala tuvuvanga. Mdiambo vo mna tempo agera nkaka zetu kuna Congo RDC bataya egera angudi zetu bautu kidi kuna RDC familia ya yingi kuna RDC bataya batuka. Avo omuntu o hutu kidi o sanso kidi kuna RDC muna ndinga nkaka ya dingala savo kana wijidi kwanji kuna vata diandi kuna ngola kansi dingala kaka kevova owana ndi muna ndinga dingala kesansila mudiambu vo avo una sansa owana si ofeti sansa owana abu muna ndinga yoyonge yotoma vovanga endinga yoyompo toma bakisanga indinga yoyo sansila ngwana o sansilo wana savo avo kuna RDC otukidi kuna RDC osansukidi kuna RDC wataya ontu ako engindu zako muna dingala ina avo wijidi kuna ngola dingala kako sansila wana ako savo imambu momo oyeto tuinamawo kanshimono mvovanga vo oluyalu feti vanga ekima luyalu avo wantu akongo yoyo bataya enki evita kuna RDC akongo yoyo bautuka bafonga kuna RDC avo babejidi kuna ngola oluyalu ofeti vanga vo owantu yoyo bakala ye intégration réintégrare baba vutuka munapuka kiau balongo kanga endingau sabu bafeti kalanga yeshikola bafeti kalango wana mbe mpashivo balongo kanga mbe endinga zavata zau pashivo engindu zozo wana umbe bakolanga mbe balongo kanga endinga kikongo yendinga zankaka omono kilendi vova kovo ya ekuma dingala kaka kanshi mono nginabakisa ekuma owantu yoyo batuka kuna RDC bayiza kuna ngola dingala bevovanga yo wana umbe dingala avo muntu okatukidi kuna vata savo unakala umbuta okatukidi munavata wambuta munalongo ka endinga nkaka wasansilo wana savo mpasina si wasansa kaka wana kumuna ndinga yoyongeye wakolela savo kuna RDC dingala diodio kansi oluyalu ofeti vanga ekima imama mama yeto twita vovela avo twinavola pashi oluyalu imama mama no mekumva nango makasi mvovelanga kikilo munanga ibavovese kilo luyalu lwa ngola za mbanza kongo pashi oluyalu kebena kaka kovo bafongele kaka badianga kaka njimbu oyeto vata dieto dia ngola vata dieto dia nkaka zeto vata dankulu zeto yendinge tu ye kulture eto tuzolele vokienda kuna ntwala oluyalu bafeti vanga ngambe kima savo bavanga vo ekulture to buka kietombe kiendanga kuna ntwala avo tuvovelevo bafeti kalanga mpe yeshikola za ndinge to za kikongo avo immigrante owantu batukidi kuna RDC bejidi kuna vata dieto bakota muna shikola balongo kanga endingeto avo bayanchikidio longo kendingeto owana umpe si babakambe muna kileke benaguambe benalongo kambe ndingeto owowo endinga kikongo kwiza kinakuiza kaka savo avo luyalu kavangidi kwa ni momoko katadidi ko mambo mandingeto savo yeto tunavangulula pashi kwa ndiyikala twasoba o mambo oluyalu fetish oyeto tuzolele shikola ndinga kikongo avo mwana oyanshikidi wana bayanshikidi muna primera segunda bayanchikanga kikilo longo kakala endingeto ya kikongo avo bayanchikidi longo kendinga kikongo muna kileke avo bakolele balongo kele kwawe ndinga zankaka kase kikongo kikotelekala muna mwanzi bevovangavo longo mwana okwenda kumakinu kulongi mwana otukidi kumakinuko imomomo tulongo wana avo kindende bena indende tulongela owanetu kansi yambuta ayoyo batuka kuna RDC mpashina munalonga owane kikongo mudiambo yo aumpeke bazeto mavova kikongo kusavo oluyalu lweto
bafetivanga vo bakala yeshikola pasivo owana bayanchiko longo kendinge to avo bakete kete bena savo bena longa owana endinge twakikomo yuna kikilo matondo tutondele munamvuto zaku o ekiufu kyokyo kelempe kaka kwa ngwankazi Andre da Silva wei fete kutu tuvovesa ovo fete vovesa ndumba yomatoko benavo akongo benavo ndangu zankakampe benaye ngudi benaye ose benaye nkai mpe munankati kwanzo nduna bafete lonkele kikongo kantika bazoele pope kikongoko ingala kaka yendinga zankakankaka bazolele vova nkiamalongi fete kubavana ngwankazi Andre da Silva Mthondele diaka muna kiuvu aku utakumvana umuloko la kia kinsangame muna vutulante te vana kiuvu kilda dina onsangame Joana Kavovele oyani kuvo oluyalu kafeti vange salumpasi ayana bataye vita kuna Zaire na baiza mpasi bakota mama Aline Mpeko Vovele mono ngena kesi yani kesi kena kiau munakanda diame yani kesi kena kiau munakanda diani beta vutukila endinga kikongo yeto mpe kesi kikilo tunakiau muna mama mpile yo ndolo kwa mfo kwa ngemi ontuka vovanga libala bosembo Kavovele ikiele kamama nzambika sakumuna kavana diaka ndwenga zaingi ntondele kikilo ntondele ngwankazi libala bosembo tonde ndolo kwa tukavovanga onsangame kuvolu yalo kafeti vange salumfaso yana bataye vita abe kuvutuka ngokongola mpasi bakota munankatika akimvuka bampasi balongo kangendinga oluyalo nesa vanga kwande salukyandi kanchi kedulensa gyambulanga mamonso kuna kwaluyalo omuntu mpeyanchi dio wa onangi kikongo kyamunza kwa kina yambanza kongo kanchi mpe avai kampa ya kwenda kuna Zaire emase seja miungudia mekolo babaika kuna Zaire muna 60 nyo babaika muna vita ina ya 60 nyo babaika la kanchi opapa me mama mekwa kuna ba kaluna vila kadiko baba mekwa kuna Kinshasa bakona Kinshasa bayenda kikongo ke bavila kana ko yani papa kutoka kalango take vuvanga ko dinga la ko tunga English ke vuvanga ba yu kakate yu otamone kikongo ke bavila kana kyoko donc muna vutula enani ovakiuvu kyaku muna vane malongi muna vuva muna kiuvu kyaku kima tulensa soba kwa yeto wantu ediantete ozai tufeti soba ozai weto tufeti kalambe yenzola ya longo ka ekikongo kietu omunu wanchidio wa ombekolo kwa miaka tuka muna mbanza ko kanse ekikongo kya mena kyo gwananga kya vele lakina kina kya teka mako kewa uko ngamuntu atukidio ko kaluko zone ankala ngutamo kena munako ngaki babogela mbanko vonge kadeke kikongo kya kokalanga kya kafu kadinga muntu kalanga kukaluka kikala kukaluka kwa wantu pekala mpona kaluka mpe wantu kwa kanji edante de monde na festival va dia odiadi tu feti soba engindu meeto wantu tu feti kalampe yenzola munalongo ka endinge to kikongo nanga kiloto makombona konanga va tombe ngine talanga omona nchidio wao endosha megena ya vienga kwe ya vienga kwa nini kia toma vienga kikilo yo mazi talangata mafuta muna mtu yoyo kikilo mafuta kikilo talangata lumwene unangira toma vienga ekikongo kinesa ko mwene choniko kanchi anchi jo abalundolo ke oba baketapo bandinga bankako kanchi munapo bakwa wantu beta kutu talokunima. Je parle la langue française, très bien la langue française. Eu falo muito bem a língua portuguesa. Eu hablo castelhano. I'm speaking English na beta kapelingala defuati. Kanchi eki kongo kieto kiensa kumuena
nchoniko Inge. muna longo ke kikongo yeto mmoshia tushito muna ngolo kikilu tulensa diamo dia kasani kine mama mavyokele nzaki mavyokele engindu zozo zambote kikilo olonga ekikongo yo vova ingeta mama Marcelina tutondele vova kwa kutata Andre dolo vova kwa idina vo atushido wao ke savo ko kuvo omuntu vo bebeleki kongo kuvonanga nduse ina wao yambote yampila ngina ya vienge mpila ya kuvonanga lusulu teka mene unzulu kitu kidinga wa wadia to kwanzao mkhatu utamu inge idina vo diambo diante tufeti vanga kaeto a Kongo tufeti sobengindu mieto ke savo ko kuvo beleki kongo o kitu kidinga na bebo vanko você atrasado. Eu, pelo menos, eu vivo aqui na Europa, j'habite ici en France, I'm living here. Eu habito aqui em Francia, pero yo no tengo la vergüenza para hablar a mi lengua Kikongo, ¿me entiendes? Agora, não sei, a pessoa tem que trocar a mente, nós devemos changer nossa mentalité, porque havia aqui as pessoas do Brazzaville também que estão aqui, nós devemos changer nossa mentalité, tu fais que calayenzo lá, pasi, talongo kendingeto ya Kikongo. Oluya lo feti sala kwandi kanso luya lo mpe wala bena mpe wana kaka mpe tanga monashiko la luya lo peta kumfutile nzimu ake kwena pamona mpe kabaki dikwe ngweni kanti omwa muntu maonzo meno mwa muntu yenzola kikilo ya katika ndinge tuna Kikongo na ontanga mejwana ke tukavuva ko yikimbidi donc ngakekilo ko zola ikazala ngensanga me kadonge kadi yavo ke mwene kon kadi ontima me kadi babila ndinga ufunu ko Yamfuno kikilo. Lidi na votulensa tu fetu so bengindu mieto yokala yenzo lampasi endinge to abatu muna twenda yenda kunantwala. Ndamona be. Enge. Ngo kwa nisanga. Inge takikilo tutondele kwa yeno onto no lukele njila mosi yoyeto mwamu vava kimvuka keto vava nsanda lueke kweto kumfokolelo amoko keto mulubuki awonu moko kikilo kyambo tekikele idina vo ikulu profesanga kwa yeno onto no Kongo dia ntotela kita popilaka ko Kongo dia yeto akongo akungola Owane dompe mama Marcelina owana mpe tutaguta mfunu bavuidi endinga Kikongo akala kani kutu kumputu akala vokunavate endinga Kikongo mfunu kaka ina kwa yeto onto no ye kwa wana tutaguta idina vo moko keto kikiru kilweke kwani kumfokolelo emoko kyambo tekikele kanti bevopanga vo jambo tekidito mazinga ngako idina vo kwa yeno onto ndonga onto luta kutulanda nduna vo ozolele mpevo ezamoke na yomono tangani Maria Masamba ovo yomono mwana ni yomono ntekolwandi kamoke na yame mwamundinga Kikongo kade ndinga Kikongo mono kane umeso mazima endinga Kikongo vovokanga ya matondo ndinga Kikongo vovoka kikilu vovokanga mirambaki tutomene yangalala kikilu ingeta yetompe kwa kutu yangalele idina vo kelu morning intoniko kwa yeno lukutu landanga mpasi vo mvua tumuna kaka endinge twa Kikongo Luisa masono mame mena vafana lutoneke na vo mono diaka mnalumbuki ngandi njolele voto amokena mundi ingeto ya Kikongo mpasi vo twa tumuna kaka endinge twa Kikongo lusoneka mpe email na vavana vana sanda @gmail.com lusoneka mpasi voto azayavo akinani bazolelevo endinge twa Kikongo ya vuatumuka yenda okuntwala idinavo endinge ya ikikulu ndinga mfuno ndinga mbote ndinga ya luzito ndinga kikilu ifuanukini kwanda kikilu vana kunda ya kimfuno indinge to ya Kikongo idinavo Mweke kumfokolelo kanti tete twazika emoko keto voto afokola emoko keto mbene mvovo kwa mama
Joana di Freita mpasivo ka vane mbote kwa wanto onto batulende ka vane mbote kwa kanda diani ka vana ka mbote kwa ndonga onto vovo kwa ngemi na mama Joana di Freita muna fokola nzolele vova kaka ekima kimosi una ompangeto Andre kavuvelevo ekuma owantu kebeta longo ka kebeta vovako oyeto twa katuka kuna Kongo vala kansi tuina toma vova eki Kongo omono ndenda vova savo konso muntu ke tuina mpila mosiko yetu awonsono owantu ankaka ngangu bena owantu akakebena ngangu owantu akakavila kana bevila kana nga owantu akabevila kana ngako owantu akakebazeko owantu akakabazeye ketulendi vanga ngavuko ekuma omono ngina uzana ekuma savo entangwe ya itwino wau ketulendi tala kovo ekuma kulongo kelangako ekuma kuvovelangako ekuma kuvovanga kikilukia mboteko ekuma ketulendi talangako oyetwe saluki yetu tufeti landa tufeti vanga kaka tuavangavo owantu bakala yensatu namunambe owantu mpekebe na yensatu ko owantu bavila kana owantu kebaze vovako owantu kebaze kikiluko savo bakala yensatu zozo mujambo vo owantu bavila kana owantu kebaze vovako avo bamwene kadiko owantu ankako yeto tunakuza tunavovula nsatu bekala zao mujambo vo balongo kadiaka oyeto twita vanga vo endingeto yenda kunantwala yeto tufeti vanga sala pasivo twa baka owantu yoyo beza mujambo vo wantu yoya wonsono engindu zao kezinanga ngindu zetoko oyao bena yengindu zankaka ke bena yengindu munankati kwa Kongo dietoko ke bena yengindu ko yeto tuzolelevo yao beza yeto tufeti vanga avozolelevo omwana kukavutuka kunanzo ngeyo vanga voziula ekielo mielo ngeyo vanga vovangidye mfulu ovangidye fulu ya onso no vangidye madia sabavo mwana wishdi mona vongina ye mfulu mleka ngina ye nsoma dila ngina ye kopo nwila imama mamvo velevo oluyalu ofeti vanga vo mudiambu vo avolu yalo wantu beta kwiza bena beyiba wantu yoyo kebazeko kebena be yengoloko kebaze una begianchikilako kebaze unako intégration réintégrare avo bavutu kidi yeto tukuba tambula yeto tuvanga vo e programa mpashivo beza kota beza longo ka yeto tuvanga vopo oyau engindu za soba za kala yengindu za kikongo yeto tufeti sala yeto tu sala vovo oyau basoba engindu pasi yeto tuzeyevo ekuma ekongo yeto uwa wao yeto tukuba vovesa yeto kikilu esalu kikilu yikieto oya umbe balenda vange ngolo kansi omuntu kevanga ngangoloko munakima kazeko omuntu kevanga ngangoloko munakima kazeko esalu ikieto yeto tukuba longa yeto tuvanga vo oya ubazaya yeto twina yesalu yeto tufeti sala esalu yikieto tuvanga vo twasala pasivo ampangizeto bena mna ndambu zankaka kebaze mfunu ya ndinge toko kebaze vovako pasivo bamona ensatu yoyo beza longa bazaya mpe mfunu savo yuna kikilu ntondele kikilu yavano matondo ntondele mbunja me masamba ntondele mpangia me Andre savo kiese kikilu munakala olumbukia uno muna malongi makikongo savo enkumbu ivovelekala malongi makikongo Baba Sanda Ye vana nsanda ngina vana nsanda savo ensanda kiyoshiki na kasho yeto twa makuku atatu malamba Kongo savo twina yetia twa nata
kunansanda ntondele kikilu ntondele mpe kwa wanta wonso no bandende savo yetu wonso no kiese kikilungina kyau munamonavo o yetu wonso no tuina kuiza mpashivo muna kima kimosi endinge eto ya kikongo kienda kunantwala tukala kintu adi tuvanga tunasala muna diambu dimosi savo tukala kintu adi tusala kintu adi tukalampe yoluzolo pashivo okoko kumosi ke kusukulanga nituko tuinayo moko tuzolole moko mayingi pashivo twasukula enitu awonso no savo tulubokele yenu awonso no kota muna programa kumpangia mimasao kia kotele muna programa kusavo uno kota ngia nchiko kota ya kayange video zako pasivo endingeto akikongo tunavangilo mambu mama pasivo endingeto ebuka keto kia kikongo kienda kunantwala ntondele kikilu muna lumbukia uno ntondele kwa yenu muna kalava vatu amokena muna ndinga kikongo ntondele ingeta nengwa kipavita tutondele kikilu pia ukidi kikilu yempani za onzo zetulende batomene tonda bafia ukidi envo vantuka kwa ngwangazi ndwandele da silva ntondele yake nsanga me Maria Masamba mvana yaka onvovo obaba fulugeto kya govan sanda mnavuvela yake ending to akikongo nanga eola yilutidikala ili navo matondo kaka mfutula kuna kwa yena onso luno koni malo tulende ili navo yena onso lukuiza ngajaka lubokela ngajaka nkangu ndo ngajaka mpasi peza jaka mpasi tuiza tavuvela nkamuna ndinge to kikongo mpasi tuamanga jaka onsamu kikilukubo hii endinga ya ikiifwa ko endinga ya hii ya noani so kwa hii nginanga nkama tanu za mvu bakaloka kuna ompotulukezo endinga yoyoke yafukiswa ko ili navoke wako yifuka ngina yivuvu yenunga ko lunga kilu tununga endinge to kunantwala kakilu yisinga kwenda ili navo ntondele kwa yeno onso vene piliaka embote kuna kuzunga kina kambanza Kongo kuna Luanda kuna Estados Unidos kuna Congo Brazzaville kuna Gabon ina onso Kongo muna luina ili navolo kala diaka lombote onzambi kalusaku munampe kalulanda ya kalulunda jaka kwa higi nsonde ingeta tutondele kikilu tulweke koto kumfokolelo amoko kieto monompe mvutudi efunda dia matondo kwa yeno njenja za menkele zao moko kikilu kia toma vyoka lwatuma mvutula kikilu kia mbote muna yuvu iluvangili mbene mpembote kwa ndonga onzo no kwa nkangwa onzo no itulende tukele ekintu alimwamu lokola kiaki yendonga onzo isinga kuza kutulanda itululomba ngapo luenda mna YouTube lusoneka Kikongo Talking Show tunamwamu na luenda kudisonekesa mpasivo twakuma kikilu ndonga ya wantu esa luketo kienda okuntwala mbene mpe efunda dia matondo kwa kanda dia media onzo no kunangola vobe bakange saku badi atalabo entanga waleke mono kati mbute nginaza okuntwala ndanga jwana ndikafetifika akasinga vutuka dia kenge uno kakakwe onani ndana jwana ke uno kakako ndila wawi kipavita kalaka kaentangwa boka kalaka kaentangwa bokela tukala kumpokela kikido kapete kitango baba ya ikuni potenzwani kota kwa nikuza kupanda yemoke inabo funda ya matono pe kwa papa mpanzu nako koni maye mama zitanele inako koni ma ansinga machine beta diati semambu mama mpasu la tumona idinavo kiambo tekeno lutoma sala yoyo atemna sabala itakuiza yoyo Dá uma aqui, aquele estresse do Maia, manda ver.
Yenda kuna ya ujila Mboga swange yaya Nuni zifava kwani mwana